Mae un o bob 8 person ifanc wedi dioddef gyda problem iechyd meddwl. Mae dros 30% yn byw mewn tlodi ac mwy na thrain wedi hunan-niweidio. Os ydych chi'n cael ei effeithio gan eich iechyd meddwl, mae'n bwysig bod chi'n dod i siarad i rywun, neu edrych am cymorth proffesiynol, naill ai gallu fod y GP, neu mae llinellau cymorth ar-lein. Gyda'r pandemig a'r cyfnod clo, mae'n hawdd iawn i teimlo'n isel, unig, neu ddim ymynedd i wneud dim byd. Os ti'n stryglo i codi yn y bore, neu'n ffindio fi'n anodd i wneud dim, weithiau mae fe'n helpu i creu rutin i roi trefn ar dy fywyd. Lot o amser falle bod chi'n teimlo'n unig, pryderus ac yn isel ac mae bywyd mas o reolaeth. Ond os chi'n neud to-do list rili syml, byddwch chi wedi teimlo bod chi'n gallu cyflawni rhywbeth, bod chi'n mwy cynhyrchiol a bod chi'n nôl mewn control. Un peth fedrith pawb wneud yw yfed mwy o ddŵr. Mae'r rhan fwyaf ohonom ni ddim yn sylweddoli pa mor bwysig yw i aros wedi hydradu. Mae yfed digon o ddŵr yn hefyd yn helpu atal dad-hydradiad sydd yn medru achosi cur y pen ac sydd hefyd yn effeithio ar ein hwyliau. Tip rhif 3, gadael y tŷ. Ar ôl cyfnod clo a'r Covid, gwisgo mogyder, pellter cymdeithasol, mae'n naturiol iawn i fod yn bryderus o gadael y tŷ. Ond mae gadael y tŷ am gyfnod bob dydd yn mynd i helpu chi gadw'n iach ac i helpu eich iechyd meddwl ac eich iechyd corfforol. Mae'n haws dweud na gwneud. Ac bod pawb o social media yn edrych bod nhw'n byw bywyd hapus, dyw pawb ddim yn hapus 24 awr y dydd. Mae pawb yn cael cyfnodau o teimlo'n isel yn unig. Y tip ola sydd gennym i chi sy'n gwylio hyn yw cofiwch y botwm mute ar social. Os mae post rhywun yn gwylltio chi neu'n neud i chi teimlo'n isel, jyst mutewch nhw. I orffen, rydw i fel cwnselydd yma i atgoffa chi bod yna wastad rhywun i gwrando i chi, ac os byddwch chi yn mynd at y cwnsela, gallai fe wneud gwahaniaeth gwirioneddol i'ch bywyd a gallai wneud e'n deimlo bod ansawdd bell o'ch bywyd a bydd yn helpu eich lles.